Hola, mi nombre es Paula Andrea Manrique. Mi nombre es Michael Rubiano. Y mi nombre es Jason Carvajal y le vamos a hablar de las derivadas de las funciones trigonométricas. Derivadas de las funciones trigonométricas. La derivación de las funciones trigonométricas es el proceso matemático de encontrar el ritmo al cual una función trigonométrica cambia respecto de la variable independiente, es decir, la derivada de la función. Estas son las fórmulas. Derivada de la función seno. La derivada de la función seno de x es igual a coseno de x. A continuación veremos un ejemplo. Si tenemos una función definida por f de x es igual a x al cubo más seno de x, por lo tanto su derivada va a ser f' de x, la derivada de x al cubo, que es 3x al cuadrado, más la derivada de seno de x, que es más coseno de x. Derivadas de la función coseno. La derivada de la función coseno es igual a menos seno de x. A continuación vamos a ver un ejemplo. Si tenemos una función definida por fw es igual a 3w a la 4 menos coseno de w, por lo tanto su derivada es f' de w es igual a la primera derivada, o sea, de 3w a la 4, que es 12w a la 3, más la segunda derivada, que es menos coseno de w, que es más seno de w. ¿Por qué más seno de w? Porque menos seno de x por menos coseno de x da positivo, ley de los signos, menos por menos, más. Derivada de la función tangente. La derivada de la función tangente de x es igual a secante al cuadrado de x. Un ejemplo. Si tenemos una función definida por fw es igual a 3x por tangente de x, su derivada es f'w es igual a 3x la derivada, que es 3 por tangente de x sin derivar, más 3x sin derivar por la derivada de tangente de x, que es igual a secante al cuadrado de x. Derivada de la función cotangente. La derivada de la función cotangente de x es igual a menos cosecante al cuadrado de x. Un ejemplo. Si tenemos una función definida por f de x es igual a cotangente de x sobre 3, eso quiere decir que es 1/3 por cotangente al cuadrado de x. Su derivada es f' de x es igual a menos 1/3 por cosecante al cuadrado de x. Derivada de la función secante. La derivada de la función secante tiene como derivada seno de x por tangente de x. Así que aplicando un ejemplo tenemos lo siguiente. Si tenemos una función definida como la multiplicación de dos funciones, 2t al cuadrado por secante de t, aplicamos el teorema para la derivada de la multiplicación de dos funciones, siendo 2t al cuadrado la primera función y secante de t la segunda función. Ahora tenemos lo siguiente. La derivada de la primera función es 4t al cuadrado por la segunda función sin derivar más la primera función tal cual sin derivar por la derivada de la segunda función. Derivada de la función cosecante. La derivada de la función cosecante tiene como derivada menos cosecante de x por cotangente de x. Así que aplicando un ejemplo tenemos lo siguiente. Si tenemos una función definida por el cociente de dos funciones, siendo la primera función cosecante de x y la segunda función x al cuadrado, tenemos que aplicar el teorema para el cociente de dos funciones. Y aplicándolo tenemos lo siguiente. Procedemos a derivar la función del numerador o la primera función, que es menos cosecante de x por cotangente de x, todo esto multiplicado por la función del denominador sin derivar, menos la función del denominador tal cual sin derivar por la derivada del denominador siendo claramente 2x. Todo esto dividido por la función del denominador sin derivar. Ejercicio de aplicación. ¿Cuál es la respuesta que representa la razón para las funciones seno de A y tangente de B? Bueno, nos piden hallar el valor del seno del ángulo A. Entonces, el valor del seno sería el cateto opuesto, que es 4, sobre la hipotenusa, que es 5. Entonces, la razón para el ángulo seno de A es 4/5. Y nos piden hallar la tangente de B. La tangente de B es cateto opuesto sobre cateto adyacente. En este caso el cateto opuesto es 3 y el cateto adyacente es 4. Entonces la razón para el tangente de B es 3/4.